Христофор Максимов әйәрке рейтін тоғы олынан, амма солға чытын қолқостақтара тұру үләхет жон үләлі қамсы сылдзалары көстер. Тұхынчы тоғы сүйіс сәттуін үсіллақ кинохроникаға Ленин атынан колхоз үләхеттері ұғылды бұттар. Оттон бұ колхоз үйе анара әттігер солғатчыға тәрелі біт артылтан өскен тәнеен тақсы бұта. Бұйыл сақахерін бастықы артыла, амма солғатчытын артыла сүйіс сыллақ үбілуен бәлетір. Бүгін кәрі кәпсианты үргетігер бігеге ол тұла кәпсетек бұт. Аммадтан бігеға өлдеттар кәлілер. Василий Неустроев, солғатчы нәхелеген бағалығын сол бұйатчы. Өте көзінді. Елена Попова, Митрей Наумов атынан солғатчытағы библиотека, главной библиотекаря. Ағамды. Алексей Никифоров, Сахар Республикадың опсай өрәқтәхінін үтөләқ үләхеті. Өте көзінді. Екатерина Михайлова, Нәхелек музейін общественной үләхеті. Өте көзінді болды. Онна Александр Неустроев, урбанит. Ағамды, бардым. Россияға бағыны қағайыстыва артылылыра өссі 17 сүйеттін сағылан тәрелі біттіреден болар, оттон үйе піппіт күрдің саға хергер маңнайға артыл, 1900 сүйірбет өт сыллаққа, де аммаға солғатчыға тәрелі біті. Бұ артыл қайдақ тәрелі бітін тұхынан кәпсәрі. 1900 сүйірбет өт сыллаққа сас гражданскай хері ханға бітенердіңіне, хақа хергер болан аспы гражданскай хері геройдыра, кихаймақ бұ сақалар бары білер оны ұтыттыр жомбыт. Атырбыт разведчик Иван Иванович Константинов делегат ұйбан, сақалаттан бастықы қыл знамя орденнақ Иннокентий Пайсевич Михайлов Карачас, онына кенлер доғырдыры қыл партизан, кенеке Себейске партийіне үләхет болбыт Софрон Евграфович Күтүргейін боланнар, сөбелігеннер, сұлғачыға мұнняқтан, бұ өссе түнгі тоғысы сүйбе ғыллаққа саха хәрегер әме бастықынан тәлілевіт сырдық коммуна чилеттерін мұнняннар бастақы артығыл тәрелер тұғынан мұнняқтабыттар. Сас бастан мұнняқтабыттар, онтон бұ қантан сири оту, онна бұ сөйіні қантан ұлар тұғынан ұлған бағарсығылар болбыттар, онна кенелер республикаға нарком земледелі денге сұрық-сұрыян пөрбіттер. Манна кенелер бұ сырдық коммуна қалбыт байын долын, онна сирин отын бұ тәрнәвіл артығылға берерге ден. Мұннях ұрақ табыт, онына бұл мұннях ұрағын ізде Иван Иванович Константинов, делегат ұйбан жүкізгай көрі кәкейден бұл сұрығы көндірін, бұл сері ұоту тәннәуіл артылға берер тұхынан көңіл ұлантақ қыбыт. Онтан бұл сер ұот, онына бұл коммуна бая ден, сырдық коммуна сері ұота бая, әте түхінші 900 сүйлбе ғыллақы кенлер ғылғачы нәхелегінтің байдарыттан. Оны таңара жеті бар, таңара жетінің сіздерін ұлбыттар әбіт. Оның сірі ота сін бар болбыт. Тәннәуіл артығыл бастан тәрелетігер байы дола хүрдіғақ ағаяқ әбіт. Қолыбыра бес оғыстақ, ағыс аттақ, онына ағаяқ ұнақ сөйіліғақ. Ол да бола саналарын түхербәкке, ол бәс үйгер тәрелләк тағыны кенлер бастан бұрдығы ғытын сағалағыттар, онтан от үлетігер кірбіттер. Түгінші тоғы сөз сүйлбе әтті ғыллаққа 13 қағайыстыба әбей келен артыл барыты хүлбе 6 қағайыстыл баламыд. Оныттын бұ артыл болла дағыны өтчуоттақ, доқуотын хұруер бұ барыты туоттақтар, документнақты бедеместіақтар. Ол өтчуоттырын барын түхерер оны өйәттін семир көмекенлерге нады. Ол ең кенлер тұрғысаннар кейлен кәрсетеніне жүкізгегі тәрелікті ден союз бар әбетті, кәнеке қолбос ден болбыты ғылаға дей. Ол қолбос инген әтерелі тәрелікті, оны салқабыл ден орсыстыва челенінен келбіттер. Бұ кенлер олата ғосыласты өттіттен көмелары, онына тоғы өттін тоқ чеқі хөбейлер ұлған тәрелтелер болары ғылаға дей. Инегінен өттін бұ ұрды тоққа кенлер көмел бұттар, бұрды күйтеті семейген ұлыға көмел алылар әбетті.
Tuyunca toğı süsüsü hülbe hette hılakı hama ciktide bu Saka herin tuga provistisvate öyenler bu attılga gosudarstvata 15 tıhınca hokovay kaçını köme bir bittetelilere diyen bu olar bulladi. Anton bu ülakam nas kemiger bu hülbe hısıllar iti tühede hülbe tüet hülbe ağı sıllarga hülbe toğı sılgadlı amma gradanske heri ton tuga bu olar bulladi. Bu bu tira bu olarım bıhıtnan banditahın subusu tehemi gören takar bıhıla. Onun denne bil artıl çilenlere eter gılı sağların sadakların sanılarının tühelbeke heccanlar ülelerin ülelen artılların ıspat aktar diyen bu olar. O tetikten ne bil diyen intirene bakay adı. Olu bura bir gün tane itinlik tıl bir yaka hoğuk kurduk çiten ne bil diyen. Tanı Doğan ne kattı mı? Doğan ne kattı mı? Tadın arkayıpka da hanna ol ondan kayamanı kattı yengerdi bitken soğukunan baran tenne bilgen olaydı barı tenne akbet, barı ten barı apta akbet diyen bulu diye hanımın. Tenne ahin diyen tıltandı. İti kemine bu İvan İvanus Konstantinov oluq öyrahtı akıydı. Beytin kemeremiye öyrahtı akı elbet barbı sıtı ki onun kene oluq eti revolüciye, fevralske revolüciye. Hağalanığa qaçığa arasulara tıyılara kiler hata ki kolabora eti olunyu ta revolüciya bolbu tur kene qaçığa taqsan komitet obshchennoy bezopasnosti gendeni teri yoqsu but kehise onan bula kene istoriyani bilere bula bade fransuzka revolüciya kemergin toq bar batta lozun bar da svoboda ravenstva bratstva in bagar bagar onu da kene aqbıta da bolgon sep istivite da bolgon sep tetten ne bildin baytar janıngalar den soqta bar eten bar attaqbı Bılaz tuğunu seti hitim barı denge tutta bütünleste bütten bulu diyen sanırım. Ondan ce denevi vardı bu haka heriyen bastakı bu manna hongaçıya derilden hongaçıya adın öttüör tuğuları takıvatay dil bollaqa. Tıyınca toğı süyü sülbe altahıllaqa hamay ulaqan üle buları bulu diye hanım bu amma holu boda tuttan hongaçıya diye telefon linye, telegraf linye tın tappıttır. Bir hongaçı bıt Olak kendi kitten çöy falan nakpti. Oçulaga bu kadın solo ho hüdde aralarından uhuk nehliyek bol bit. Onun cebi telegraf kil bitte telefon tanıdılı bıta olak saydıga ulakan orullah bollaji. Ana turan hulgacı oskola tıgar diyetiye salkahan tuputtar. Onun tan tı össe tıhınca tosis on sette Allah kabalıha diyetin tutan sağlavı terbiti terbülütse bol bıtsılar. Onun ol balıha diyetin tututa gırdanske heri kemiger tutuktan turbutun salkanlar balıha diyetin tuputtar. Onun mehana avratıca oskola da tututa, balıha da tututa, uçuluğu, Şotoğu kemlerge, eti hülbehe sıllar bulla bütüllere, onunla hukukacı kurdu ırak silgeti, olak olakan tutular болалар ди саныбын бу тутуулары ыталларга тон бу кемге уже инакенти песевич михайлов карачас корка яцик эти платон сеч оюнской бирсетле бирсетлен хол буячтынан үлели жирсеп кени көмүлүс бите боло ден атын ден саны бүтсеп отуту сылларга же хакыйрия сери түмөти ыталлан бар бут она сери үлехин кенеттен келимсе же кол бахуктан кийбит Manna hukukçuya bula tenge bile her gaya hüdde kalbek kıra kini tula silbit ıtın kiyen bula cüççolur gü elbek tabarıstıvalar. Tusos denler, tabarıstıva denler. Kıra kıra tohtar. Eterili bitte siri onuru gü den. Artıl bula ana kollektivine üle hüdde manlık tuhalağın gönder büt. Hulkostahtar doğuttara ulatan ispit. Kolovra 31 sıllaka tenge bil artıl doğutta hüdbe hette Tıhınca 30 yıl kovay olaydı bir günge hülbe yüz katçı. Ebit bolla tıhınca 933 yılga ağıho nağız tıhınca 312 yıl kovay olaydı bir günge bir yıl kovay hette hette katçı bolbut. Manı gören onunla bu külgümünün üleleti Hristopor Maksimov aktıtığar da var dikine o hacan onu kendi ülelere bit onu kinler barı bilge ülağa barı bilge ırgınan girerler. Onunla ki he belirte gökün sütüte koduhattan Irgınan takalla, ırgınan tönnel. Onu canım sığırır evi dinle gınan artılga cakiren bağlak ki elben var bu canlar bu canlar bu terapitlerin volumatlarından eder çatların beylere canlarından arasından beylere ölü bir iki nağı ılala çetini kitlelen var bu terapit. Bu bağıt tünen kire hem bulduğa. Bağıt tünen aha. O günün bastakı hırıga kas ki kirbiti. An bastakıga eti 13 kihi kirek. Ondan üstü bir 13 kişi girer, hülbalta olur. Ondan kendi kece eti
ağın kahestvati elben var. Ete sılayı manı kiren yerler kiren yerler bit. Bu kirelleri ger cahay bulayın ya bağır yerler engin buluyor. Bu hayvanlarda tuhna net daha kolabrete dokuman var bir yaka. Manna bu hürbet yasallaka kolku öse teril artıklı terili hangana bu dokuman varsa. Bu manna körelerin bu münyak. Bu hayvanların artıklı terili münyak öse bir bapuros man. Artılga kiliğe kolabra kulişkin erimeyi onun öse bir kihe bu tohpiyen bitti kördühü. Onu bu münyak atkılanit diye bit. Ola da bu acakaydı körelere bit hayvanlarda. Bol bayın dolu nere bol bakka baratın tan tun körelle bakki iskan yem batın kören ılalları bitti. Ilbıçak yine ılbattır evde. Onu kurdu bol bit basta kıta. Onda kendiket tan elbaki hikir bit. Tokolobra eti kesepi bit diye Vasili Petrovich Rezanska gen eder komsomolis bile zayabıl hayabıl ganyatın. Kördehebin miğin artıl kekket yeçiliyenden ılar gıtıgar, beyem soğutağın ere kiyrebin, tuğdu sühüge ölü bıhıtnan tik sivettiğim, ikki naktağpın, bir oğustağpın, ontıkavın, jomun hallarımın, beyem ölü sirbin artılığa kol bubun, onunla biligin çiliyenden ağın ıllakıtından dağının solom suak, onun ot ületiye bir dekelen ülele hebin. Bıratım sahat olağını beyete sinkiye, onu bilgin sahat olu ilginin kol babatum, Ondan baltalarım kırarlar, iyem bollağını üle sahattan taksa nerer, onu üleni kıybat den. İtinlik, duh bar, bu is duhaların baratın. Ola ol kirekka bağa, ola da kiren bağa laki elbeğe bit. Unuttun, bu hayablığın yalırı gördükü hulgatçı ere bol bakka, atın ağı nehlektetten gelen kirelere bit. Onunla iyem, min töhe de hulgatçı bol batağım iyem kolora, min iyem duhağım duh hulgatçıdan bu da gelen kiyip bol bit. İkin ona min hulgatçı artılda kidek bit. Hepte onun ağına bu ne, onu ya tutuyanın gittiğin yetini hayı bulan yıllar bağlıdır. 34 sıllarca 10 sılların kendiler Turay Diyan Alaska komuna bile Turay Alaska var, bile Tukine, onunla bile etebittir. Onunla bu Toğluslar kömülehen, Orionlar kömülehen de bu loğa bu manı, bu hıyakların kördürüyle hıyakutlu onur bittir. Bir de indirihine de 34 sıllarca hanan kördükkü. Toğun sılanır ayıttı bulladı. Manna Jonu Kolkoska kirayahını köğülür sıltan bulladı. Ulağın hıyak teribitler, tribuna tuputlar, çeşit bağıtın anıvıtlar onunla. Bu Orion da kümetlenen beylere datılahanlar. Onunla bu eti atabı, mağın atabı eti terilkelerim, terilkelere bulladı. Kümülühenler tık hastalatın aras teknikatın taharan turur butlar. Onu canlar daha sahaya kırbittir. Kolabora oluyorka ögüs can atın nehlektetten çuvastan nehlektetten gelmekteri diye onda kendilerine kırdır bittir. O toksar munyar burduk bahar masinaları. Canlar daha sahan teknik edeni bilbetten osnumlu teknik evet inak at olspulla bulladı. Onda çuvar go teknik alaga bittir de. Onda bu eti eti on sılı hikar munyar baydara bulladı. Munyar baydara on eti. Мен ханавар эпитим курду бу кинет телте уна халка бул диагностика кит биттере же балар көмүлүп биттере бул ди саны бин тан бу чок кайын тан кая өтө бем не ден сабагылы бун сеп уна кайда улгачы улак соло хо хергетинник улахан ту улахан техникалар бул ди ночолонга бар бул буттар антан өрүлө дакла тоңур буттар ондан 10 жыл уста та улахан сетихилере сүз бехен сүйөхи кирер котонна агон төбө кирен ире котонун туппуттар эти түйе рахона турайка сайлыктары туппуттар түйе өрөгө торур өссөт типовой мостаны туппуттар агон гектасы оңур буттар бу маны муньяка беле тавиттер онна өрүлө түгөн хебестен кыт жагыз коммунардыр кытта артыл тын очолорго Ülü darniklere cemar olalar bulacağı, oları barıların takıl doska taharan beli devittir. Ülü ve ota var bu devittir. Ülü ve ota var bu devittir. Ota sürüncelikleri tuğatı kılı bura ol. Ondan, bastakı on hılgı. Ondan, ınak söhü yeteller onunla sir, sir onur ota bulacağı, burdu gıgıta, burdu hallara bit. Otçolar gı hallara bit. Otçolar gı, ha. Sulgaçı nehliye gəlb senin qasılığa qatır ittemide? Ta surukka tihilli bitin bihigi nehliye törttemid datatından ağabıt. Tığınca hette hüsette onu az denin. Kırcağız mı öyle bir şey? Onunla valla çoluğa kini Sulgavinskaya bolusten hurullar. Sulgavinskaya den. Onunla bastıkı kini esteratlara tığınca hette hüsette onu az sıllahtan. Ulan da halan barır. Ekaterina Petrovna, de en bu iliger dokumon bir atın tutan alır oğun. Tuğ dokumonlar aydı. Bu Tarasa Peter Nikiprovich'ten hulukacı oluqtağ. Oluqtağı muzeyga. Vampargar uğra hıcıvıt.
uğraşıcıvıt bu materyalleri, dokümanları ağalan bir bit. Bir hekim müzeyi bir diye tanınca 900 ağuhan 900 lakh ahalı bıta, olanla kine bete ağalan bir derece. Olca dokümanları gören bu bilingenli hıdallar, bir hekim onu üretebilir, bit, çinçeye bit, oğullar emeğe bu manan emeğe çinçeye üretin oğurulur. Tanınca 900 sürbe 6 lakh kassı baya kiniga diyen uluhan bağı doküman var. Bu dokumanın mutlulağına da tuğuk bar bitirdi. Ben de tuğuk huryaları bitirdi. Bu dokumanın mutlulağına tennebil artıl, tuğuk atıl aspıta, tuğuk atıl abıta, kaçıtınan ağınları cıvımanına ispiyekteğiner suryaları bitirdi. Hüddağ interihine bu mutlulağına sürbaltı hıllağ nuçalı hurulu büt. Söp, ta kolu var ama ne hurulu büt. Kupilene 45 rublei. Patpuşene vratçot по мину 60 рублей. Так, куплено лошади 6 штук 600 рублей день. Дем она баратун хурбутта. Сору чёт богатта. Он наказ биди страница и дебу манна или батта буттар. Он идёт бу хамит тюмбигер. Тёхо хачи орскотам бута кир битин дебу баратун манна. Сурьян спиттери бит. Бу хамай эргетон бутен не билар тылтан. Тэнчэ тогос сүсүл балтаглах тенеттим бетте. Бу ити бар. Халгы бар боллах бутна хүддагын тирехине документтар баалар кихи хөгөр даганы түгеннах бу документтар баалды ол курдук бу көддөрөр боллах кытна колхостах кинегете ден бар. Бу булланы үеттен келбит. Каз бирде колхостахка берилдер кинеске быхлах ден сабаглатынсы. Manna ce üyehet tüger bu manna arıya rebit mubollak bitne. Barı doydular proletaridere kol bohan den surptah. Hep. Saha süyühü iyiydi sokuanna uanna kolkos sakastarı diyen içi bu hatınızkayt bir ağın hurulu bitit ağın hitnerdi. Manna vallana ce orskotnar kinige diyen manna vallana uskopki higar aksar diyen hurulu bit. Hep manna ce Dechkovskaya Aleksandra bu 1933 yılında. Manna bulduğuna yatugu hayılları bitirdi. Yani min, manna köydük bütüne üyt, bu gönüksüt kinesikete bıhlağ, üytü tuttarı. Sasır dağını, kihengi diye bu manna hurulu büt, emeğe latınskaydı hurulu büt. Güne üye, onna hami bütehegar emeğe batça üytü tuttarda, onna ce bu ili battağınla. Bu hüddağ emeğe interihine kineske bolar. Söp onu tahanan bulanı bir oluq Urkottan büha bir müzeyi bitiga sıtır. Bu kolkostak çilen kiniskete denemi. Bu manatun surulu bu tahuq bu ıras kiniske oradan kalbı pıhla. Manna bulanına eme günnəği, üleni, xamnağı eme biletilleri bit. Bu bihigi müzeyi bit den epitlerin kuduk süddaq kiyen müzeyi diyeğpin bağırabın. Bu müzeyi bihigi min ağam üle tıl bitirene kırayı üretiyatçı Pavla Peti Mikhailovic. Onunla bir higo şutalbıd, ırsıbısır üreğiriydin, Toyguna, Maksima Mikhail Nikolayevic bu köğülenler terebitleri. Bu müzeyi sığlı hırgı diyen amma uluğugar tığa kahaysı tıbatın kolbuğuk dağının artığılı, onunla da bu tennebil artığılı sırdık komunanı kördür bitleri bitti. Bu kolbuhuktağının kıyataktı. Ağın bastakı doktora itinne sığıl soruk uğran üleliğe bitleri bitti. İndi gönlüm bir yutun manna eksponatta bıttağını elbektir. Bu tığa hayası bitir analağ, durmas, tığı teriller, bir yaka bağlılar. Söp onu vallağına bilingin bir müzey bit onton sayınlağa ce. Hine kastanı hılasta bir yaka bilingin istericeske müzeyden atanı bit. Onunla iki sığının olan bir yaka müzey bütün hana anıgılı oğustan büt bilgin kulüb teğe üçöy bayatık ıttın üleliği tura büt. Onunla ıttın elbək jön entehir gir, keler, barar, oğullar dağını hıccallar. Orduk bu çürüpçiler entehir girler bir müzey bütün tat-tattan eriyeller, namlar eriye hıccı büttara bu kulbuhuktağın tuhunan da bolluğun, bilde jönna büttağını tuhunan bolluğun. Onun bir yaka bu müzey büt bilgin eti kuduk ıttın үлелий турар диекпин багарап. Алексей Ильич, берибит сагланы тигер ити тыгынчы 1980 үсүллакка уулубут. Кинохрониканы көрөнүлбүппүт.
Те ити кинени эң кантан она кайдах бул буккуну. Так, те вапсайдан аттан беге көлөнү үбүспөт, билер ке билер жүр ке хевит, кинооператор, хроникер, поэт Василий Васильевич Костоктура. Кирволана бу аспет үе бөгөнү сеттөнү сылдырыгар сака херегер болбут. Белия событиялары кийинеңа устан картыска төһөрөн үйөтүп бит бу бихе кылы тедиби түтөлөк кына билебит. Кино бир онну гөлөтүнөн жо бу тынча тогуз сүз сеттөнү сылдакка аммар уюну орттаккан отчотогу район республика бир бөдөн Ленин атынан колхоз үлөхөт жондорун. Онда улагына да бу тынча тогуз сүз сүбөт жылдакка хака хериген амастан терилдебит. Теннебил тыя кахайыстыбытын артыалын историческе чакчытын. Ол кемге бар бу артыал тыннак телендерин көрсөн кийинага устан үйөтүппит. Онда хака херин историятын бир нулба түгөдүн быхытынан бу история келдербит. Кырдык нахай чүгэй бу ваналог булыргы хебеске хагынагы олох көстөр лейп багай жоннор үрө көтө. Ода бу кинохрониканы ити баягы тырыхтар кытырларынан кергетен берип дебик китти. Христофор Максимов, Ольга Иванова. Билгин ол онтан бу хатар дини көрүйөн керек. Документальный кинога бу теңдебил артыл терилибит турайы деналага көчтү. Ита ласка отчолордогу коммуна болагана ден отон муга калбыта, калбыта бит. Ол онно болгана бу артыл бастакы телиене Никита Нестроев отчотогу кем эдер чаттарын кытта көрсүйтө. Кадр бүтүнүн этине келбит. Так онна уллана беги хукатчыбыт деревнетин оттотугар бу теңнебил тугар тылы терисибит итеп биттерин көрдү гражданка хели героя акалаттан бастакы кызнаны орден кавалера мемлекети пейшеш Михайлов Карачаска анынан турурулубут памятник тагыгар эмне бартыл бастыл телендере акалаттан бастакы комсомолка
Матриона Петровна Васильева. Оно уркудонлар биле бары туга тактар. Тапталлак тикду, кайда туу кинин отама. Посат тикду, тапталлак аттыр ду, кинин отама баттактан аттылдар бит. Ам баттактан бу болдон отун эпитим курду баттакы комсомолка. Сүдө эпитим мут комсомол эти жашыя карын терисибит. Onu da zamanlık denk açıyorlar. Kendini otan biraz danske heriye kemiyar atın attan turan iddes bitterini hin bu dokuzka korakka küretelder. Manlarca kim köster İvanov, Igor Ilyevich kendine miyattan elleydiğin atıldılar evit. Otan bir hikol yönden ne de takka haraz öyle evit. Elleydiğin. Оннотон Семен Петрович Рязанский, эми бу актуал келени, кинин оттон эми кулачык деген атылдыра бит. Шеп, кинлер буланы бу хукатчылык доктору кытта бу памятник аттырды көрсүчүлөрү, кетчетилери көрсөттү. Токумо жок эн ток болот. Бул документалдык кине болду. Инигинен бууга хук. Ондон жо бу о кемине атынак бу актуал келенлере туу кепсебиттере Tehlikeli bir kahvaltı. Kepsiye bitirir ay bulur. Onu bu aktarırken kod da konur. Ancak kepsiyen üstüne bu olur. Onu da okumuyor. Tehlikeli bir kahvaltı tabi. Hep. Onunla tın. Kustuk durak. Yine tın ustan. Tağan baran. Hukatçılığa tekser bir tabi. Bu yine tın. Onu tutun bulana kolkos tuvar. Arkibi var. Karallah gibi tabi. Онтон болдогуна үтө тогуун сылдарга да техаасты бүтөр реформалар баралар ди. Бастыгы баһаны хаасты болар интерлерлер менен бас бели формато улар яр. Ол кемнерге бу кийинен оттон оскола хранение берилер. Мен ол хаган оттон тоок этим хага директоринен анан оскола берилер директор. Оноттон узкоплёночный проектор була мы тоқ кийнени деммет оттан көрбөп бит. Оноттон бастыгы руна код деп мына бөйдө калбы бүтүн оттон эти ленин коккос үлөхиттери. Деп. Оно тоқ кемнос бит бит. Хамы үлө камнасор көркөм ер хайын экен бе. Оту яйын бихлар. Оту сайлыктары кедие хаджан даяркалары от зивнутун кедие хаджан отчуттары устаталабыт. Onda bir hikolyona, bu bir hikolyona oruğuna da o kemmet oldu hadi. Otu hayırlı kül öyle yiyecekler bit, baratan ne oldu bit, onda bilgin ottan bir kekkebi diye kuvak inyeler bit, ağalar bu doğulun naktır edin. Onu ete ete o çatağa kemge deriyemine ge kıra oğulları kütte kütte hastar erha oğulları edin. Oğullar, orta hasta, kulgun hasta oğullar bari kim sayılıkka, kim okko ulan diyor ki tetengül ödüldür dedi. Onun üstü kam nasıl aktar dedi. Onu kimler bu tuhaf kadar gahulan kalmıştır dedi. Devol ki ne bitin körem var ama onu kim var dedi. Dehi götün hukukçular bir emye var hukuk. Kim tutar ki evet sakatsın nurunu yattı ha kompozitör melodist Kristofor Maksimov. Onda var. İtinde var. Ay maktere kelle hacan tügenin onu stanı bu dedi. Onu da körem kalmıştır. Тэ онна чэн надала хос кине биттем мет оскула батыр тон онна гэр так битти. Онтон ите тогону сылларга бей бастыкы президент мет Михаил Николаев республика кино фондат интерьер. Ял тары терьер гэде. Ону фонду лехтер буллагына хайыллар да. Республика орыгындары нэхлектерин керье хаджан исторический солталак кинелери фонда комьеллар. Онотон бехемет ийен калалар. Onu tiyenken bitirirken bir babinet olukhan. Babinete. Onu ya heyeka tuğuk materyallı akı tiyana yıpıtırır otu kine bitin bir bit bit. Te kine adın ulavut, istiriçeske holtalak bollağına fonda kallar yapıt, soğuk bolla tönünler yapıt ya bitire. Onu spravka horyem ya bitire. O manduk okta kine nılı ütte. Otu köhün bollağına zıvanikin mutlara. Zıvanikin ambaranda kine adı otun ulukhan istiriçeske holtalak abitken. Onu bu kine doktoru hulluğutların onu hayal mi bitire. Onun için maktanan duranlar hayi bitti bitire. Onda alavut diyenler ince kal bitire. Ondan diyor bir okulu bit tuğut yankalar. Yüvüleye.
Onun için Çin'a kurduğu kadrga bireyi uçurtalar bud, Mikhail Klavis, Maksima, direktör bud, Konstantin Simeonovic kadrga bunu kustuna aldılar. Onun devamet birey yuvarlaya bitti, tuttara ve tuttum ben pornaki rehinci bitim. Onunla bu havuzda tuttar bir Çin'e bitirten bu kadrları kayan bir yakıt tutuyor. Oran bir yakıt tutuyor. Onu kendiler otur Çin'in varsın bilinge teknolojiyenin arası provokat edildi. Onuranlar lazerine dişkaya onuran bir bittire. Onu kendiler otur maktanan yukarı bittir ete. O Çin'e bit otur bilinge bu tuğukka nehelik bit arkiver onu tuğuk bulamaydı. Bu oluq oturtağıtı Василий Васильевич Костуктура Пытчаттара олора. Кене лишне архивын республикага бәләктәтләр, туттырдылар. Оны булганы билен фонда алдылар. Фонда аланнар ите кенеләр өтен йөрәтә хаҗылар. Оны булганы өтен бие багар, бие нәлек бит история өтен атын түгәннәр онны. Көстән кәл яктыры дигән өтен ренәкә тәһәбит. Оны тоб Костуктура Bihi nehelek bit istoriyatın tuğar ütüleğe kehidiyen emiyatın bilinevit. Gündüdük hanı bulan. Gündüdük hanı bulan. İti Karacaas diyen kehidu hunan eten hardıngdi. İti Kolavura Ögüz John literaturnay geroy bıhıtna kinini öydüldüre bulu. Oluq olur hacı bit kehibitti yola da mallar bayağıt kehide bitti. Oluq ulkatçı ötürü evit. Ulkatçı kehide. Kepsi iti sıra o iti tuğunan. Karacaas tuğunan. Çöbatı kapsara. Atam Karacaas'tan man Elena Vasilyevna Petin kuduk Gajdanskı seri an bastığı geroya bullağıdı. Kine tohluk açıga türe bütebilirler. Me jadanı bullağıdı. Revolüciyanı dehamay kine tohtı gılın mükkihi kine bar. İst süre gine. Sep Allah barit kine ton höbülevite diyen bolu kihi barite ten boluq tahtiti. Tengnebil diyen ontan bartıqsı bıda bolu diyen eti etti vipatta. Bu onu kini hüvüleye bulduk dağdın diye kayıp etse. Onun için kini horoğur bulanı etediler, kırı virek tağıt edildiler. Horoğtur bulanı vereğe huğat edildiler diye. Onun bulanı kini ol virek tağı, vereğe huğa beyeğe bilgin bildi bet kurduk diye. Ol ihin bulanı bastan bir hız kolu vatı, Karaca saatin bir ergi mutları bit. Onu Vereğe uygulayın akasla uygulayın. Olayın ki İvan İvanoviç Konstantin Abdülgat Uyban Atın Behiye Skola uygulayın. Tığınca 1970 yıllarca İngir bitirir. Bitirir. Oğaz yağın gine uygulayın. Uygulayın. Atın delegat. Delegat. O titi delegat bu arteli teribit kihigit uygulayın. Bir bastıkınla. İti toğın nikten attan mutab olayın. Delegat Uyban gen kendini atta bitirir. Tığınca 1917 yıllarca. Yeti revolüciye kendinden bu republikaya bağınaydılar, nöçe bağınaydıların bu siyestere bol bitebit. Onu kendini bu ammattan öyrektiğe kihvallahıcı kendini delegatine nöyüp bittir. Canlı kendini baran Emilian Yerslavskay, bu etiyelerin işten, oluq tuğuk bari hüreğir ingerinin kellağıcı, ol kelence de mağın epitlerin kudurca tarihtelir. Ol hen kendini delegat uyban diyen. Atta bittir. Onun için, dağıtın üstüne ebiyet yapma bağırımın. Bu Behege Muzeyi Bıtıgı Delegat Uyban. Mine Hacı Aha, Mine Hacı Bıtken. Onu bulanı ol tuğundan istatiyat taksı bıt evit. Korsun Azbetçik Iñğırı de. Bu balının bulanı Mikhail Sümenov den amma Açıtağı amma Muzeyin Hebedisiye hürri bıt evit. Onu bulanı tüm bana baratan akbapın manlık den kaya bıttır. İvan İvanoviç Konstantinov bu türevi doydu tugar, opuska tugar, sınyana taqsı bütte. Onu bulanı bir doydu lahtarı bu ıngırı ködürün baranlar ıyıp bütter. Çakçı eyene doyduyenler. Iyıp bütter İvan İvanoviç ambastan berkü soğuy büt. Qatap malıp pataqtarı bit, erediye bit. Bu ıngırı jonga sergeğe kim terden söptöğün əp bit. Olerari ıngır analak içetitten tuara iliğe kirbet ostoriyatın kapsabetek. Gülen oynayan kapsaten baran onluk aharan kapsabit. İndi gınan bu ıngırı kim oğur bu da bilibet. Eğe kabar o müzeyde. Eğe kabar. Kısıllağ diyene bir de bulun. İti ola ıngırga sorulla hıcır. Tığınca 919 sıllağ diye. Ol artılgı terilyen inine. Artılgı terilyen inine.
bu kiniyaha anan işte onur butları bit, onda kuma yok hin, kim onur buta, kaydı onur buta bile bit. Jonton artılgıt kasıllaha kolhoz poları. Tüyünce 936 altasıllaha. 936 altasıllaha. Öte tüyünce 936 altasıllaha oluq kelimse kolbağın tahın samı ügenini tururken miger. Mağın epitin kurdu tekrar haastı valar, tosostar. Onna bu haraçan artıl münyaqtan, sübelehen, uraqtan baranlar. Opsa üle, ulaqan terehinne haastı üle de gönder üle bolır denler. Bu kolkoska kulutallar. Karaçan kolkos. Onlardan gerdanske seri geroye nekinci peşeş Mihailov Karaçan adın Karaças. Tabi hurukka kendi cikinden Karaçan diyen evet onu te biri ulu payat polisler oyunske Karaças diyen kohanı kayavtan da Karaças. Karaki he boludu. Kini Karaçan. Ulahan bagaye otan beden hadan ulahan ki he bit beden kanar güçte. Ну тахамай эти кайра эти гражданский дахиди кемекине тухтастак эди. А, бигн алта хастак эди амматтан бу ул бакыты донесениени жукуска корукка. Эти ке доктурун кытта бандиттер ортолто көрүп тегендерде мүччү түген бандиттер ола кенин да кантын бүтүр бу корукка кирен бу тукка өлүнү тугар келет лек кирет олунуктун туран олунуктун ижен бербит. Onu ki de kodrus eti tuğuk ilibat tahanna. Haklattan bastakı kıhılzname. Bu kıhılzname. Bu kıhılzname den ote te heri hağına, ağday dolu heri te hağına boyu kıhılzname orden den bol bide bit. Eme hüda. Hüda dikti jılkala jonlar eti komunağa, artılgı dağına komunağa da eti kit bitleri bit koluru eti pamin matibin dimiti vişti. Eti eme hüda dikti. Ola haka dikti bu jılkala kıyakini. Тынча 914 жылдагы баштагы империалистический серияге багытынан кыттыбыт саллат. Ондан тон СССР званияла. Бирецке Ленин биле Бирецке Литовский мин дени төрөрди. Ол кенттен бидди дойду төр келбит. Он келен учуталлыр, он тон өсө халгы тиминдагайга, ылды мындагайга баран учуталлар, он өсө оскола туттарыр. Тон учутал, өтүн токар учутал. Эти олок эми бете улахан дикти тохтак кеге жылкалак кеге оннан кини аймактары бар педагогическая династия ди ну Алексеевич кепсен хепла фаминнар улахан фаминнар ден кайсыба бар ди олор болбатак та олор олор эхелери олор эхелери кини аттан ол бир болаты Михаил Матвеевич фамин омоктылыгын Yürüp bir de bana doktor. Yevuk. Doktor Yevuk'a. Aha. Hüde beyde nima ibeti bit. Üst yılı tenginden bana yürüter gına. O nimatın ehin ottaki neka iti planiyete iki tenginci çulu yonlara diyen a tengeri libit keyde. Sep, onu olan atta te Ekaterina Petrovna hete epka kalla. İkinci Paysevich Mikhailov Karaças. Суруктарга инген көрдөкүнө төктөн Михайловтан илибаттыры бит. Муну баланы кини уула Прокопий деген бар. Кинине утуры бандиттарга айтып кеткен. Бандитти жокала жок. Анын иккен утурута туруп жүргөндөр, аны уула баланы анын күчүгө үйрөктө кебит эте мен киремин аркыпка касаямын эле лер тапына кини хурбут манык заявление табары та. Уола сурыйбыт. Уола сурыйбыт. Аны аны көшүгө башардакы улук үрөктөктө болор билдер. Улук үшө байтык наа шөдүк чистай байтык тучулу хурыйан. Сыгатаен бо хурыйбыт. Дугу хурыйере бити жел хайбыйна. Онно уллана заявленияга уллана тохт хурыйбыт. Биги бу сер бити тохтан. Ким нагара сиздерин кыттаманык уточнение оңорол күтүгөр. Отон сосед Kolor bu kinler yılların diye uha tuğa bu emeğe tuğuk bulacak. Onu bu kadar emeğe tuğra aydarsı taksı kılak onu. Sir bapuru hukar diye. Sir bapuru hukar. Onu eti uhri sıvıtlara var. Onu kiren kore na harbıdım. Onu kördokuna hüdde o şüge virakta bayacan uhri bütleri köstör. Onu tonu te kini virenene hağana çara Leonid Nikolaevich
Семенов үлелеп булыкта. Батта. Басты күчтү. Ондан келин ити ага онна ол жылгалар кайда халалды бу дей. Onu uolu olan atlarında seriye hedden usmaya heriger elbite tekrar bağlaskaya ona galan karacas bete baran banditattan alan kini ne onda tutan ince kaba taktar doydu tuğar galan hokacıya kompite onda bulana aga uyutingin lappete bit lattan turan kompite doğuca da kanatı boş yürekte mi kihiden tuğ bar serin tuğumut doluran. Ondan Lenin adına kol kos, ana hap kos bollağa, dede kasırlağı buluy. Lenin adına kol kos, kabihe jambı dede bir hün tüs lağı kol bollar, ondan hettun tüs lağı ısturat adına sap kos ka barı kubluya bud. Ondan bollana dede sulkatçı, somosun, mendegi, çakır, abağa etler bar dede kol bollar bud. Isturat sap kos bollar bud. Эди кохостон хап коска көйүгө жон кылып бирок айдак ылымыта болуп этини. Этини хүдөгөр лахты кылымыттар эбит эте. Билин ханан кыдык бунаттан дөндөр боллагана бейлерин бас билийлери боллагана. Сеп онну мен бу кайымын ден сананан үлөлүй камсы хеджи дөндөр боллагана келендер эмиске багайы ноёмна үлөхөт болан калдылар. Катча көлөлүй дөндөр. Хударыстыбага баран калдыр. Хударыстыбага баран калдыр. Камна сехин үлөлүй дөн болан калдылар. Эндегенен үлөгө сыйыр немие сыя бая уларыян барар ба. Ол улары бүтүн сөтү көрөт, тете тогоно сылдырга эми төттөрү тухат деген келлек бит. Жаһан айт тукка. Артыл бүтүгөр төн мүлк көрдү болот. Производственный кооператив тем болгон артыл ден отто. А, топ примерно ну курдук. Тока юридически өттөн оттон тухогус болгонун барат. Иш кохана хем бир ондук болот. Kıttığın öyle lehince. Sami Glavne. Onu bulan. Kollektivine öyle bulan. Bağat tünen kıttığın öyle lehince. Ota gün bugün bu sulgatçıga ya bu artıl tuga salgahını ya kadu bu olan kanlı kaysı var valları. Ota bir yaka minimi etten bastan hırazatı bağlı kol bir yaşıtı bol batağım. Kendisine. Benim emeğe Армияга барып падол устросоп коска кашагардан бүтэ антан армия бар бүтэ антан келем барамын келбип бер уже устросоп костан араксана тонан селинде сап костем бол бүттер эте бияга ондой те биле кристири орба хеддери тухага тахари деген программанан улам кө мендиги онда сергебес деген бөйлекте терил бүттер сергебес бияга онда сергебес бияга булунга онда те Amma pakurup katın takar. Olur top olan atı biligin çakçılılığı olur. Nehel behüleklerine eti mühendigi onun atı bir yaka sergibes behüleki olur. Otta kalemine minemi sporç instruktörünü ile bitim. Ondan uzay yürek biteren baramın tuğuk. Sil energiyen terültteğe köhemmet. Olsa bu siline sokkos var kalemin tuğuk. Uot, güyes, körüytün Oşologu mekanizasyon naha küştü ağıtı. Ede Moloko Probat'tan tısığına, onu kotonu hılıtıyla elektriçesi tüvekilleriyle bir yaka Nesteri Prokopi Semenovic'ten acaba şu direktör da etip et. Sel energi var. Acaba dük donurgu kömülüher onu öydür ülehetleriger. Daşı ol bir yaka hana yıl bulbu ki yaka diye tutu tutuver kömülühen amma kuduk rahatten trahtar giden. Maspun baratın bile neden kendi kometnatta diye tuttan bilin oldu diye beri olur oldu. Sep, Anton Mullah'ına onluk zülü lehmet, Anton Selin'e sokuğuspu doğun iki hıllaka ister. Ola işte bütün kendine anı tötürük tuğka vardı bütün ya. Kollektivine kaysi bu oğlu bud, onunla karışan kokuspu bu bud. Onunla kerimin atımın sirili ötüger kiren Tuğka ülülebdi. Burdu kahistu beter gırılebdi. Anton ol burdu kahistu beter ülülebdi. Maramı darşı anı bahana kahistu beter ulariyan kiren var bupit. Toğun tüs laqa uzay bahana kahistu beter olam. Tüs dokumentlar bütün oran toğun beske beter bupit. Onunla Anton ola ikitinci altı halaqa kimi görüş. Eti bastaka ağa bahalık bet kimi görüş. İngiliz'den alınan kalyak padlı
karabağa diyen bahana kaçtı ben alaybıdı. Onun vallahi nattan bu kaçtı ben ar burdu gitten direktten mi? O çocuk vallahi nte sakayri gel burdu gitten tohunan mandık programa var. O programa nın atın şu batık ülelenis ediyor bitti. Vasily Aleksandrovich, bilgin ehiha kas bahana kaçtı vallahi cennet. Bihka bilgin atın bu тока нелек бите хүбет өт кайстыва бар уны бир коллективна кайстыва братья по менеге эти маганаттан эте нахар боп күрдүк кастатиматевич амин эти михаил димитриевич сиене 1990 икке халлака бастыкы баганайдарынан кастатиматевич уна иван михайлович петров ген Jankuday gen bahana kaistuvan etere mitterekke. Ondan sağlamı da dedi bahana kamsahana. Ondan bulağına bilgin Konstantin Matveyevich sığa baya eti Golat'tan sığırttan Konstantin Tugunan Sıvan Sühünen Aleksandr Tugunan Sirin Oğutunan Onun eti Kortuaska Senas hitnan jaragara unna bir wala wala na tete tututum ba prohun bahara Albert Konstantinovich ken unna ona tahna na te bedere gar ite bula Vladislav kenemi bir wala silgnan jaragara beje bullagna gönnek süyhitne Vladislavitti Baronov respublika bilder ikki ulhan kristianskaya khasta bolar olehen bullagna te bratya pamine jenterim bitire indegana bu ihinen hüdde galbek üleni dolar olur. Bir hekâ bulan atı bilgin dağını tuhanlılı bakka hatar sir baha. Onu otun indik öttüger bu bir hekâ bulan bu hitnan bu seddir bir otun. Hemi kaddere gana nehliyende var da tuhanar gana üleni gitti yapıttın bağıra bıt. Kollektivine kahist ve terinen nerkinler üleme istediğinde taharal buluqta. Taharallar ha. Dehüt bakıl hitte hakteri. Bilgin bulan atın Kas, onda takviye et üleliydir. Sokaçlar var da. Anto sokaçlar da varlar, belirin de onlar her gün vesler de varlar. Ede kurdu. Öste bir kahit varlar ki he bir ya kabulün gelen olurlar. Aleksandr Mikhailovich, de en sılgının sözüne cırktan bütün tehratta. Atmed, size tavuğun çılağı kokosu olun diye. Onda bir bahane kayıstı ve trenden hakala yaptım. Ay maktabı gitti kubbağın. Onda şühüne yani onda tehlil gıran jara gıran babıp et. Ağam, ağam tuğuna kapsi bulak ağam oluk sopko sağına sığgı gülü yapıda. Oğan dek bitirte bihine nar sığgı. Sığırı tutup çılgı tiyakı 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 o kandıra kandıra diye sığgı gırı gıdı gıda. Bilmi gıda o aranjaya telefonu tuğuk, televizyonda tuğuk. Eta bir o ağırtap. Ana raja da onu bitti lan bu göre bu ağabeyim batıhan bu tor. Ağır sağ staff bu tur jaat yine batıhan. Hıgı sen onu ontalanar. Yara gıra bunu diye koyup. Bileyim kasıl gıla kılı. Bileyim ton beber devi satır yürü yiğitin var oğlan. Onunla on tatakka sühü, onu sühüyle yaptın. Ondan ağız yöntem önce anakta. Ekkin yükkün kanına batır ağını. Attan yüppin Şurada da hürinden de burada dokut tutturdu. SPPK amma diye. Bir robot kolu telitte var onun tutturdu. Onun dokut aksan olur bu. Onunla hepim bu lana et produksiyonu almakta bunu. Zaten onu dele atlar da yapın. Yani ben digit evim var. Oleyin bu lana almakta bunu atlar. Onu batıran almakta bu kaçıyan tarihe. Onu gerekten alır mı? Jongun her gün hayat alır öyle bir kendi. Tanı kuduktan. Evi kadar bir tüyü gösterin hakkı. Yani terine hayatı gün diye kuduk. Anlık. Onu anlattın hatırım da o kuduk kuduk. Evi kadar ben diye kuduk. Sılgıların haka attar adı? Ha, hakalar ha. Haka tavarını. Aleksandr Mikhailovich bu 10 kulağı yıl. Oğata. Bigit rövüt duran uvudun, toksu soğubun. Aymaqtarın ayağa emeğe gittihallardı, ürelihallardı.
Aha, kümülhem bol hayın akparim bir kümülhede bardır. Bir öğren öğretebin. Olun da öğret ol. Etilen arın ötülhebin. Hılgılar gene bir hatarın bol ödi? Hatam bol ödi. Hılgı ki köpek bol ara kayamak bol ödi. Hılgı kül. Ölü o benim köpkünü kören hebilen. Tibetin aksarını beten. Tellen. Kovalıdan yehebin ondu. Atın baro da bardu hılgılar gar? Atın minir atta bar onduk. Vallar. Şirik atta. Şu at ol ildik bile var daha yine tırıklar da ga at bayıtan iyi jarak tarafın sakat tırıklar şurunda. Onu bu kendi ki şehir attı ne mi bora bolu hiç yapın. Hebe şehirle bağlar. Şehir. Allah ta kulu bura sakat o ne şehir at tostuhunan hürelleri bulu di distansları ne kadar bulu da. Çok iyi bulu. Sakat tırıklar bu bir hıgga geliyor yine prosto yatta bakılladı. O da di şeyin kendi den uza şuru hıgga kanı evet de bir takadı gitti bu kus putuşu kuşta kan da hıgga. Tutsarıldı bit. Tutsarıldı bu prosto da bunda. Onlar bu kuşta takadı ki hatta da dolu patta bunda. O da lehin tutsu ona hürdeleri bu. Tutsu ona hürdeleri ha kendiler. O çünkü bu hakka ata kanı distansı ordu beden gördürür. Sakata tuluğundan bahsede o şeyleri tutup tapa. Hümet hürenler. Kalıbı bu hakalar diye bir hürenler de bilin. Pravitistuva 10 kremetin bir yeri. Ne de hakalattır hürenler de. 10 kremetin bir yeri. Tikaliyatlar bu oçalı hübetler de. Tehani hürenler kimler kılgaskı çöğüdür? Kılgaskı, aa. Bir oda hakkılar kalıbı kılgaskı hürenler de. O kundu kimler. Ota körü tügel istiydiler bu keli hılgılar. Emiyet tuzpa tuğerdiler de uslobiyanı. O kendi hıgılar çok kay tuzpa burada ekonomi idiller bula. Ben onu hatta kayama yapın o diye. Bana bilemen adam ne kadar. Ayas iki üç yılından jaretten bula hanı kay bakkaren o burada hıgılar. Ato işi için bula kem hakati bir sık gol lan diye. O diye onu burası arı burası dedik kırıvan. Tuğer kide. Kimler o bir attar bu kurduk. Qarı qahan habatlara buluji qotamı turallar da qın sençerdir. Ha, ukrayalar da mana dinlikda bolalar. Evet aman bilin xlaska popona gətdəm mətə sor indi sor qım diye gətdəm mətə qırdır. Qorqan deginin indi. Tökür bitə usən haqa hıqıtna biricik. Onda ke bitti. Haqa hıqıtı bolu bədə toyana hıqıtı bolla. Onu ukrayın ke bitə ke bitə ke bitə ke nana haram yerən. No, cuma mantah sudah tak hobi ke, hobi ter bolak teriok kelar, kena bolak ke kuskil dari kan ada me, untuk hobi bekerja dah. Atas sih hulir ger kas kota nak kene. Sih hulir ber tapi kota, no, tetap terawat itu berada di sini. Kungnya kas tetap gud. Nah, kungnya hasil dekeh ibu pula di, tapi ni terulik ter, dah tu bapak. Mantah teriok teracuan aja ibu bawa bolak put. Ota kahesti bakar, kahsile hitte akın. Otun şurunda kırgeminden iki evet. Onu bıraktım, tastan kabul ederler. Oğlum kütüğün kabul ederler bunu da. Teknika. Aa, oğlum bunların otun şurunda bari bana korak kavallar. Stüdyenler. Aa, iki stüdyen. Onu iki bakan bana korak kavallar, onlar belirlediler. Ota otturgar mastırgar texnikan eyi qayda? Aa, texnikan eyi bolatı ben üç bilen bula bulunan tem bardı sana avdı bir şeyden yer. Onu da qoq ondaram mı çorbatam mı bir texnikan eyi nadiye bun labın bolda. Okudu. Bilen ana keli de kayan ottava de bağa kayan olin. Texnikan köhne de kayan yavdı. Ana nar ol tun gün bir jaga de gehti yer. Olin texnikan köhne el bağa harar. Bilava. Daha teknik olarak ne biliyorsun? Bütün iki traktör var. Onda... Murat traktör kendim. Sıkoş teknik olarak lider. Elbaktar buldu. Ya, bu kapsiyeti bütün tümüktür bu olakka. Kulubura bu yılgı yübüleyde hılgıdıgar, hılgıdıgar bu artıl tuğunan arastır ehenler bu arı turalları bulu heyeke. Etinde bu lana tur... Osnovdu, bir bu lana bu yıl ota ehkı yıtıldıkta onunla vallana da sorok tuga dekabri ikka buğaları bulu. Ete bes orjan nak
atıp bir dayar kalakpıt, doyur bollağıdı. Erke, Mekhiyon 2-3 kutukup, tuğunan kenege takıqtağ, ol dikapı ikeden atın bulanınan turar. Bunda bulan atın besi igar ol, bir an sılıgar kapsula biremen eden turur bütter bit. Atı o bir an sılıgar? Onu bulana tuğ sürük sürüyen kallar bütter. Diyem ba, onu atın ahamıt, ağam baramıt atı bir darşemeye üçetler bütüger eme huru kuruyen kalları kopula. Eme bir an sılınan ahanar. Ol kapsula atkanına kistene hatara bilirler de? Bilirler aha, atın. Direhine di, onlar ilave deyin canhuri bittir bolu. Rahata. Onluk bolla. Açat ağa canlar. Ota tuğu huri bittirin bilber. Tek namaran tuğa kanna bara bilder. Onu ota ahan etik ıhıya kamigar kuruyuk takpet. Onun atan darse ol komunavut terilde bir sirigat turayiga bilet ururuk takpet. Onu olana te mağana eten ahar bapa kulduk. İnegeti payisiyiz Mikhailov Karacas tuğunan bilgin nehelenel küyünen kine ustahı diyordu. Usuran kine? Usuran kine. Doğuca dağına naha bastan dokumentarına kine dihana yapıp on tuk pıpıllağına tuk oğuz. Otan ustuktar dağı bit. İsi yer kine tokuyda dağına Muman ne kadar bize kayavta diyen burada dokumentan da dakastana ihtiyaçta gete onu ulan et bir ha gene olsa jüt sirtirger kim de bize dokuman huriyan kalır batak bulacak onu o da tak tibet masuru da bilder o onu otun kayıkta yapat. Usran bolara orduga bitti. Ha, iyi onu koydu bunu kalem bitti. Tom ulbu put manda ulan et tom bir. Doktor ede tüelbeler kadıları gar kurakka gran kılavı kayana bupıt. Bir tüelbe bir tüelbe. Argıs tüelbe. Ede Alexey Ilyich ideye ta hağılağına. İçüge bir ideye de. Ne sana var sılıbıra? Ammalar gara bol bakka bu haka herin barajanlı gara intirehine bolun hebet edi. Şiş bir an sahagar Bihege Alexey Ilyich Karacanca diyen tohtağ. Oskola diye kuluptağ. Akademiske kulup. Akademiske kulup. Ol oğulara, ol tohtan, ammattan bana dokuzke kurakılı hüren kalbittir. Karaca aspıt, otton ütüyle lebit üle de oyunuzkay hobi asetten, pirve hobi asetten üle lebit de bilinginen eti iltümen tuğar, tengneher. Soltalak, terlik tağılılığa da yetsikten. Onunla da Alexey Ilyich tağıttan beyete kapsiyağı oladı. Hüylüğünü deribikti. Oltuğuna kılgastı kapsiyarı. Şöyle bu tüte peti kurduğun nekinti peçeyiz karacağız. O süt bir an tuğar. Sağın tuğlu tuğlu tuğar. Onu Elis Bülkanskaya tahamına gıdı kayın diyem ol bu da. Onu kim takı hadi bu da. Alexander Zirkov. İltimen onu tuğat edi. Presidatele. Onu diye homi bıta. Onu diye homi bıta var otan bir tuğak bırakıp bıta. İdiye bir eti bir hege bu haracaz. Hıcıbıt boyu bu oğlundan kayık bıtın bağıra bıttın. Otan kanyar onunla tağının tüyürü diyen otan. Prabek onları bıttın. Hayağı bıttı. Onu herazi ile havanın bıta. Bittiğe idiye bıttın. Onu loka kildirin diyen. Onu tuttun kayağın bıttı. Дегенен оттан туғаты. Амал ұлғын патетеске клубтарыттан оғылыру құмиямыт ұлғын оғыстық сүйірін оғыр арғым ұппыт. Оны оруын әте ғылға де туақ бол бұта. Тиви де тиви туақ та туақ. Енеңден бапше бобу бар әте, тағарыман ден ұлы. Енеңден амыт әте болығыртан, абағаттан, амматтан, бәйтеттен, десеттен бидде оны ғыламыт, оны бәйбет оғылы бұтын қаямыт. Оны әте осколовыт бізі рүктіра, әрдіндіра. Kayanla çokursun hananın kayaktır, yürü bittir. İşte ruhuna kıracağız sıcıvıt tuğuna, masurutuna. Dolunay, işte bütün kurduğu nuru tığıl da tığıl et olduk. Barışa, masına da hıcıvıt, kayan tarakta da hıcıvıt. Sonra bu hıcıvıt siddirin ayı nehediyenine kömülühen. Daha kayaktır et. Taraktırından tuğuk oğlan orum bir bittir et.
Ол онны кына көмөлөһөндөр тот маршрутна каяда жин неделе күдү күрөндөр оттан Якутскайга эти токтуга барбатта. 5 5 ней Марат болосо. А, ол онны да түмүк тавып бит. Онны ол кына неделени бекелер дийинде. Неделе күдү күрөнбөт оттан. Ото карачаскы кимде күр жем бербетек болуктак карын. Кинесе хунны келек тавыта болу дип айтты. Onu ara tohurgu tübehen günden doğduğum hüdetten hüdet tuttuk hıncan kadar onu. Bete ütehiye bete hotan diyildi. Doğduğum ara öldür öldür öldür. Bir gehetin konuların bıhıtların diye. Ya ol barı teti ustarı hıcır ki ne kadar kastıyor da? Bu kirendi. Olu sintirehine bolsuk. Bir üye anarayt tüger terilli bit artıyalı lete. Gün bugün salkanan, bu kepsi ayıbetlerin kurduk hürbetten taksa kaysdı babar di bugün gün bugün sulgatçıga de ol halganan gün bugün jonu hergeni ülelete ahata siyete kinlerge tuhalılır doktora. Saka herin mağnaygı artıyla sulgatçı artıyla sürdeğ kerekse billeğ dirin ostoriyalağın bugün isten körön itağaydı bit. Onunla bu kelen kepsi ayıbetler varğa mahtalbın terdebin. Körüçüler ber anıgız berige körsiyoqa deri dibin.